Tompok part Niputaru Amuk Puduna Laksari Channel Asiwing Biri Wakwai Puno Kuikai Kumnawu Seri Amasung subscribe Amadi like Tobiduna support Tobina Maso Haizeri Hojikti Tompok Leirong amasung kamari para lamdam ngam khailan thoraptuna maram lekoi pungi manung de leiriba pak song sandokriba leinung lagi umang yoraklei umang ngasi laimai de hek sokpaga paiba jibani dudi sai mangkirami on thokpani tam laba paral gi lamdam dagi leinung lagi umang phawa are phalitana manam dai khoi upoduna paibirappa tawjal herba jibani mak Aikoina karigum thagat wai amatasu hai jabanang dringai mena kuppasida mangkredana Leirong hauji aikoi maram laikoi pung yawrabasu asuk palainung layu manga silan tuna maram sana kunung yawna wachat patari bani Majai be magi sayon saji adubusu thiram patari na haksu khutung theba awa kaya se nang batare dako yambung itung indaduna awano ngai kring de saruk ya jaba phangba sima ai di lai bak pharaban ai da makta du yamna wabiru ban thawai tharabasu yambung at loina jagan maruk tampo ekhoina sukpo umang lan thok laga Maram laikoi pungi sana kunung yoga hai bese ipu maji aduga event maji mateng natana di khapam laro aikoi yamna thunamak ipu event ani bu thirese Asumna kamarikna mausagi matawgum adumak lamjeng duna mi marak Lai marak oiraba mapu maji amadi maben maji anigi jadu yim tompok adu thiraklame Mamai thangda tompok amasung leirong na asuk po umang ni manong dilayho wayum mado mahusagi mong mataw ikay dana makoy mang na inak naleram madure amok kasuyan ng aklibadi asuk po umang ni manong da asaw basa manalandarak patagi makoy kuttigi nantok na sen kraba makoy anigi sagol sing pamasitaleram basimasuni asum na makoy na ngaksana na madimang kraba makoy sagol ani ado amok Ubagin ngai maji haiba mi oi lai oi tauba halado umang yum madagi khang haudan tholakami Isusa nakhoi nei tu namak ai nak yorpase yam na phare nakhoi mang luraba sagol ni maksu ipo na nakhoi damak Taurang tawduna tham labani Aujekte mafam masida mikup ama panthana nabagi matham laitre mikup amatang pantharubada majai be matam phabo amuk hanna unaba phanglaroi numit mayum sangkhidringai maabu phanglabadi Nakoi ningjaba thungdana naramdamda hanbada namai pakchau haiba laigani ko susa Asumna maji kauba halna makoina lainungla umangi kiningai oiraba para lamdam ga phauna riba nungthong adu hek yobada tawdaba amadi tawroidaba kaya amasu takpirami Namit mayum sangkhidringai lainong la umang iparal nungthong lairim mufam madu yahaw nawa
tompok amasung lairong makhoi gi sagol sing yang na thorok lami amarom da lainung la umang amohan na york pagaloina loina na kamrik na magi ho krapapun sing mikup sing tap na ning sing wa horok lami Numidang wai matam na makhoi paral nung thong lai ba lainung la umang mapam madu yorok tuna saji adu buthi wa horok lami Pumnamak-tagi top laba matik magulay raba saji edu ubumaktada ek tamak masikang wala. Majay bema. Nanay hirem pakang tompok na. Majay bema mukan na widamak jadu wilaybak paral sat pagipere laujagsiben. Tenkang kayagi kudong tibadagi Aki tujung laba hingsa kaya gi kaya tagi kaya rak nan thong in rakhi taibang sem ma pu ma na han na thojan biki khamdong na kari na mak aroi mi kup tanong nam mama na sum na mai ti pi malem taibang lagi hingsa sing mangan duna amo han na mi oi bana lai sem kon sem na bi utsin de majai be man oi kre anai tom pop waro bi na tasing na mag ai thire majai be